Hello gagayam na imbag nga oras si Manan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasalitan ngayon tayo drama itakat. Manipod ka ni Kab sa Trina. Saan na pud no anagan. Kastiman ti kunani Kab sa Trina. Di raman ang biyanang. At dabak ng agayim ko. May sa balo. Kan adda anak na ija abroad. Adamat kabsat ko nagbalin akayan ayat na. Ngam saan daan nagbayag, tan nagsapul ti kabagis ko iti upubing. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Apay nga ya sinaanak mo Nabel. Awan mo mo ka basol ko kad ka. Ngam no adaman. Sorry. Pagkawanan na ka, Bel. Sorry, Garda. Saan na tati na ikari para ditunggal may sa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali ka ay ayataman niya. Dakilibak, Garda. Naitati puno. Kunagtupay ka. Bayanarambin mo ti kastoy kanya ka, Bel. Apay! Pautagan nakman, kabagis rin na. Pangusaram iti kwarta kabagis. Pagbayad ka o ni Garda. Nagsina kami ngaminain kiti ang mga nusingirin na kiti nagasgastos na kanya. Anya, apay nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan niyo aya. Sa akon ay ayatan ni Garda. Adan sa baling ay ayatag. Kan kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ubeng. Na, agraraman ka mo't, Abel. Ha? Laklakayan kang magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo't. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Andapay ka apo ko maun. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagais. Alam, pautangan na kaun. Sigurado kami na singirinnak ni Garda. Tawan pagbayad ka. Ayawang kwarta. Anda pang usarak iti basit nga urnong ka. Iso pasensyakan kabagais. Lukas pangarigan ta singirinnak daw. Si Kaman ti makaama makisarita kin kwa na kabagais. Please. Uray tagayim mo mag. Ay, ala, wanan kabagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color niya. Nekit, pangalak nga iti kasta mangga mo na asawa ko. Awan mo't kasta mangga nito'y. Kanagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Iso nga sa pulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo rin. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakala refda. Siyak tinanggatang itinay jay. Ay kat, adakan ka agarda. Desisyon mo dayta. Panag kunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang nakan ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanya, Rina. Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, garda. Ta siyempre adda basol nakan ka. Awanan pain nga minday jay akabsat mo, Rina. Nagado nga inkarkarina kanya. Kunana nila ang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kami. Adupay ladag iti arapami. Agama, dinadail na dagita nga arapami. Mangilawlawan na jaya tao. Ala, siya kung tagkid daw iti dispensakan ka, garda. Pasensya kan pakawanam ko man di kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na. Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo, garda. Inret-retong lang amin idikanyak na di akabsat mo rin. Ha? Imbagbagam anasingpet.
Nagagat kan responsable nga asawa. Kastama ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae apulos? Italahang garda. Kinwartaan naklaang dayjay akapsat mo. Iso masapol nga isubli na amin ang nagastos ko kan kuana. Kinasarita kun ni garda. Imanugot iti hulugan. Hulugam ti utang mo kung kwa na iti binulan. Ay, no arigain. Saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam ti nagastos na kang katapnawan, Ray. Sakti mababay ni ti kasto nga raramidan. Nalangarod hulugak nga raod. Apay, di mo inay-ayo aya ka bagay. Kat kayem mo ba? Binulbulatsing mo ko makamin Di nak maniramraman iti daytoy Abel. Mababay na kun ijay gayam kaw. Nawapay ngamin ngayon suka mo Nakakita kalat ububing sininaam mo tanadagos ni Garda. Ay ket kasapulak met nga rod ka anak ka bagay. Ay, adula amin day tangay bagbagam mo. Siyam tinagbalin nga anak maun. Nagadupay ta po ko maun. Ngam kurang ang pailang dagita. Diyak kam mukhang ka, Abel. Primaw, insang petkon diti balay ni Mona. Tiyag balin may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kanina nang mo Ay na, saan na Bel? Babakatan nakmatlaw na yan? Nagubing matinobya yung tatang. Ubing pangam siya. Ay kahit kanya ko talaga akastra Mga sawa kay manan katlakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ti agarem No agkapoy-kapoy ka akit talaga amalumbaan ka, Primo. Love, makakatkatas Itimplaan na kitikatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papudo takiti danom. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, Primo. Diyak man mo, auntie. Napidpidot ng samot na iti beer house na dya babae. Naulawan dya ma'am iti kinapintas kan kinaubing tinobya na. Imbisan na ragsak da kan ni Garda kalat mutan ngayon suka na. Wan nga rod Anya nga tangay ti kinayat na ija ma'am. Diyak mo, auntie. Saan mo tabak ng nitatang? Kan lakayon. Sapay masikog ka nun di babae. Anya? Ay, talaga nga ro da tinakderan na dyan bagana kaya naman ang timaadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang, ante. Kakasyak akan kantyawan agiti kakasinsin ko. Inati unak ka nun ni tatang, tan nakaasawa man rin. Dinto asyak kat awan pailaan. Kanya pa lang amin ti kukum ngay magkanakan. Mga asawa kang aminan, Sino nga ti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa akasta, ante. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armag. Muna, asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine. Tainak pa'y gumatang itinaimas asidaan tayaw. O sige, darasama. Diyak kaya ti agura iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Agbayad ka na. Uray pauna la bayad tane kasapulak ti kwarta. Ha? Anya ka matin, Garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Nagado ti tao ngagdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tubay dito'y! Tapno maamuanda kinukwartaan na klang gini! Agbayad ka kit din! Awan pa'y maitid ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtis kitar ka! Adan di tatang mo, Primo? Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Ha? Ala, sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Sadan. Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, pabu
day tatugi. Alaman nga rod, primo. Kitagyaman na, no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo sa nagawid. Apay, anya tinararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingiran na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasa na tinagkape kanangan ititugi. Anya? Nagustuhan na tilinintak at tugi. Di namat mapanawa na. Naghirit iti namin daw. Ken ora ti rice coffee nga impakapik, nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. Ay, kastaya. Ay, mabilangan tay. At daawag ko. Hello? Ah, Wait. naglokaw. Adalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito yan. Apa yung mga sawa kayo na ayatatang? Ikasaryaw, tinobya yaw. Wan ko mga raud. Anyam kurang pay mati kwartak. Agor nungak pay basit. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yula mo Ado, tiag papaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin tiag balin nga asawak. Ay, di ka unay ag pili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinay. Awan sirbit kinasingpet, na awan mat kwartana, tatang. Ha, praktikal tibyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingpet kan napintas wano ubi, no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sa nabali para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay timanggad. Saan nga uso itan tikas tatatang? Babae itan tiag trabaho para kipamilyada. Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di, ha? Di nakpay na singiran. Tanay, problema akiti kwarta ita. Di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingiran? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singiran dagiti inintid kuken ka. O saran nyo kit di iti kabarbaro anobyang. Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Saan, Nabel? Ang di mo damagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak. Tasaan kan asingiran. Papanam, Primaw. Di ta balay da na nagardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay anya tararamidam dita? Kwa, ada ipat patrabaho na kanya kante. O sige, mapanakon tanay, algawain. Labsan kayo nantay. Na, inal daw mutta na mapanti ka anakak dita balay tigayim kaw. Anya nga tayo ti paparamid ni Garda kang kwana. Inta ni jay ilirina. Inta agpaparlor. Ilibre na kaya, Garda? Wen, intag papukis. Kagpasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay, adan saki di atindaram nga okasyon na, Garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubingta tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awam met ubing agar aram kanyak, Garda. Sika siguro, Kagangay na makaisumaksi ka. Ada pa'y gayam taste ko kadagiti babaros. Mga sawa kong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isang asawa ko. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda?
Sino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya, nagluloko kan. Saan ba natila aramidang primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Anya, apa yan ni Garda nga iti asawaam? Nakadudit babalasang iso pa ilaang may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na jay. Katurea, ex yumatan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatim ay. Sublatim. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawak ni Garda tatang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita, primaw. Awan panagayat mo ni Garda. Bak na nga main, iso akayat mo nga asawaan. Basta asawaan, tayo so ti type ko. Agin inayat kami ni Garda. Asawag no kunak, asawag. Primaw, talaga aya ni Garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan? Walang tig. Nagtulagan men, ti pa nagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapaya na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ripo ante. Asawag ni Garda. Ay, Primo. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae, apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam ta di na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sawanan na iti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga iso ti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na di agardan. Tinutupan na di anak kaw. Awan magkididakis na at agpada da mo anawaya. Unang respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramidin ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na ka ni Garda iti panang lokom ken kuana. Ha? Nalipatam sa amat na si katinagbasaw. Pinasakitam ni Garda. Iso nga itatan na kay liwliwagan. Ada magkarbangan na nga agragsakmanan Iso abaybayan tayong idan, kabagis. Inton bigatan ti kasarta, Primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga oray baketak nga asawaam. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talaga mat nga ayayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ayayatin. Wan matkit di ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta ang maturo para inton bigat. Sige. Babay nga roden. Kis na kon atin na kon. Aha? Sika kit dimot. Sika tiba gagagkan niya. Ha? Ay, wala niya. Alang nga rod. Babay yun. Primaw! Oy, Primaw! Agreeing ka! Apay ayat tatang, parbangon pa lang. Ay nabumangon ka tayong kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat anda ito ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kas niya baldado lat ta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda? Jak mapanijayan. Mga yabay ti mga sikasukin ko na. Adumad ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay? Idi saan itan? Inutil mo't tan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka. Itaki di kumakasapulan na ka ni Garda ka anakan. Apay ngay adimon kayat. Jak kayat ti mga sikaso iti inutil.
Siya ka ti pagbalinan na caregiver nan? Mandak mo tahantin. Aniya! Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikasukan kwa na. Ay ka, wana. Awan problema kanyak balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala. Siya kung ti mga sikaso iti inayo balasang ko. Ay na, agyaman ak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel madgayam ti sweldoyo ang mga asikaso kanina nagarda, ante. Wana, doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Ay, nagmayatan. Siya kon ti mga asikaso kanina nagarda, ante. Ay, saanan? Di kalagbain. Idiam mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikasukan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikasukan kwa na iday. Tas ikatinobyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Ha? Agpada kay Elijah, ma'am. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay, arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabain kayo kiday. Ha? Pinagsasawak nga rod ti kaanakak, gapoy ti panang talikudnan iti gayam ko. Nabainan, isasana nakasungbat kanya. Intultuloy ko nga rod tinanghasikasok kan ni Garda. Mano atawan na nagbalin nga inutil, aging ga idipin mo sayan. Alakastan, tikabsat wano gayam mo, Rina. Alaga gayam ditan, tinagpatinggaan day tapakasaritan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manipod ka ni Kabsat Baldo, saan napudno nagantin tay patangatangay drama it. Kastimanti ko na ni Kabsat Baldo. Dear manang biyanang, idawan pa anak mi iti asawak, may sat ayan ti imatang ko. Awan sa bali na saan, dagiti taraken ko amano. Isuda ti liwliwak, kan pagpalpalaba sakit ti oras ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Ay, nagmayat ti aginat kaya. Awan mo titi abay ko ni Baldo. Opo, nagsapa mo ta na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga ang manok ko. Kaslakay mo lang kanyang amoy, oh. Baldo! Di ka pala nakaimukmukat. Nga madda ka man ditan. Nga gap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpuk ka dito. Bakit? Kita man, oh. Naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga aprusan. Makapasuron ka mo't Baldo. Nay, Sara, bigbigat nga man, pungpungtot ka manin kanila kay mo. Apay, di nakakadimanen intemplaan iti kape. Ha? May saka mo tabakot. Awan ti bibiyang mo. Bakit? Nakaluto ka din iti karanta? Naglutluto ak pa ilang iti masida. Ay, kat agawa ama. Tadapay papanak. Apay, sa di naman ayan ti papanam. Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko amanok. Nag-social mo tindagita manok mo, ag-shampoo, kan ag-vitamin dapay. Ay, katuwa na. Tapno na bangluda. Ay na Baldo, dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no sika, ay na, di ka pa'y makadigos. Kakadi mabain, ah? Naganula, sasawom. Bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sara. Nawan tinaimbag itang agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man nabigbigatan. Ay, mabusbusurak kan nila kay ko, Linda. Anya, apay manan aya. Akasam, jilatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbag pa'y adya tarakan na manok, tamadigos na. Nga miswa mismo, di na pa'y masaparte agdigos. Anya? Ay na. Una yan, day alakay mo. Ay, anda ka mat baldo barak. Anya ka na iti gagaram. Imayak ang kalando. Ta umaya ko mat dumawat man iti babasit ang manok mo. Nagiti piyag.
Apay, kurangan pa lang titarakan mo amanaw. Nagadumat tayo. Basit na nga rudo ng kal. Napisti na kita duma. Kasta na dahil. Mala, may kang araw tayong ka mangalay jay kulungan ra. Anya man na dagitong sampot mo, Baldo. Nagadumat man na nababasit ang manok. Ginawad ko na kita kanyang Uncle Ando. Napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram ngay kadagita nagadwa taraken mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak ka dilang, bakit ko? Dagiti lang matiliw-liwak si kamoy. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, talon. Na, agora ka. Apay, kaslakurang timanok ko. Ay, bakay! Nakita mo karitimay sa taragan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita. Kurang matayin. At na mapupukaw. Anya? Ala, ay sos, ang mga no nagtalaw na. Imposible ah. Ay wano saan, ang mga no adaayop, nagtaktakaw iti taraken mo ang manok. Anya? Nga ta? Kastanga-tangag pa isaw. Owen, lakay. Iswa di mo damagan kanyak. Tajak bibi, ang dagita taraken mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, owen a friend, no kaya na. Ngam, ang mga no di namanan mapanawan, dagitay pat gan na una ya taraken na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasumlat ang awisan barang umanugot mo lang. Ay, owen a friend, madasag to. Lakay, ada ka di aramidam no bigat. Awan mahit makait. Bantayak lang na ito tarakan ko. Tamay, inot damot na may busan. Ah? Gusto aya? Apa ya? Nawisin ka kuma, intamaki seminar. Seminar kanuti, couple. Panyat ipaseminar da ngay. Adula amin na ito. Disturbo lang. Si Kantima pan no magagat ka. Tano siyak, jak masango. Ati Carla, di ko ka din nakita na iti babasita manok ko. Ado nga minti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, Baldaw. Ang mga muno pinarti ni Bakamaw. Tadi may kagura nati kaadat nagaduha tarakin mau baraw. Awan, di nakabaalan nga ramidan ti kastante. O reno, kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo Baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga sawam. Amangang kiidino ilala ko na itinalimay. Di mula mo Saan na maaraming ti asawak na ito, nana? Amom laeng aya. Awanan ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga asawam, Baldaw. Nagmayat di seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awan pa'y latbalak yung kanila kay maamaadan iti anak. Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di kamot maaddaanan iti anak. Nagpa-check up kan? Nagpa-check up ak, friend. Kat ko na mo ti doktor amayat ka, no. Ay, kasta aya. Apay no, padasam ti mapanagpailot. Amang ano iso ti makatulong ka na kayo ang maadan iti anak. Ay, wala niya. O sige. Padasig tuman nga rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganta iti pipinaw. Sige lang, Nana. Nabsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangig ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo day taas, ara. Apay kumbaga dababasit a manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakaw, anya. Adda konsensya, kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw a makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay ngagkarkararagar. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadagiti matmatay dito'y lugar tayo.
Kay, no adda ag sulisit, siya tinumero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak abak. Apay ngagpupudod kasi mangput bakit? Masurunak lakay iti ka arubat abaak abak. Apay ka di manan. Birbiro kaglaeng mo, di mang mangig ko nga unit ti manok, ije balay na. Ano, nagadukit din ngayon bagbagana. Kasta? Ala, baybayamon. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, oo na yun, aya. Nay, anyat kat katawan niya na nakarla. Kan, agsasao kay ngagmaymay sa. Adan samot bagbagtit yawn. Hay, awan ti bibiyang mo, nga uray akat katawa, akan agsasao at ngagmaymay sa, wan, balgaw. Hindi bakit mo ati adda bagbagtit na? Na, mabagbagtit samot ngagpayson na tabaak. Ala, friend. Ape amang mangan kay timang gaabigbigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akanon, friend. Iso lang amin ti sumrek mo tataraon dito ingiwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ah? Ay, diyak man na mo, friend. Ay no, po nagsaya at kuman ngay no aginaw ako ngagpaiso. Apay bakit? Madmadi ka di tirik nam? Bigbigat ngagbakwar ka. Ay, maululawak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasayat. At pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo lakay. Napinta sa damag. Amom ka di, masikuga kun. Wan nga rod bakit? Ay, siya kung ti kararagsakan nga asawa ita. Addan ton anak ta bakit? Wala kay. Bakit? Nakaluto ka ka din? Nakaidla ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masadsaduta ka bumangon lakay. Si kapay man atagluto. Nalangarot ah. No. Anya ka di ti kayat mo asinain. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Kun jet tapingar jet manok mo. Akanayon mo nga aprusan. Ha? Nagdakol nga min jet tapingar na. Kasda nagimas. Ngal-ngalon. Pagin inawak samot yung manok mo. Anya? Saan kumamot ka na? Bakit? Nagado mabalin mo paginawan. Pwera mo tayo dyan ah. Isumot nga rin di kayat ko asidaan lakay. Ay na. Pangasim bakit? Nandiyan lang matililiwak ngayon haldaw. Di mo kumamot pagintirisanan ah. Pangasim. Ay, apayakas ta tila nga mas mungad baldaw. Ang kalan daw. Apay, kas di ka dia talaga ti aginaw? Ah, apay aginaw ka din, bakit mau? Unar ng kal. Anya nga di aramidag. Pag inawan lang amin di alagak amanok. Ay, katugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem, hindi aginaw. Iso atin asayaan. Aramidam, itid mo amin, nakidawan ni bakit mau? Apay nga yang kal. Jak ka bala na partin di patpatgak unay amanok ko. Ay, narigat timang papa ay iti aginaw baraw. Taamangan numaalisan. Anya? Apay, kayat mau ang maalisan di asawa? Ay, saan angkal? Laman langan. Oray nadagsan tirik na kamang parte iti kapipintasan. Ken patpatgak unay amanok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wan abaraw. Sa nabalay, ikan kan rumanan iti adaw at tarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Ito'y tarakan ko abakit. Tara, masentensyaan ang tibiyag na. Kay? Anyat sangitam nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang kami dito'y tarakan ko. Awan tong tiap aprusak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan na manok ko. Sapay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sabalya pag ginawang bakit. Nagadumat ti mabalin mo pagpilyan ka na iti tarakan ko.
Basta saan ko maaday tao eh. Dayta nga ron ti kayat ko. Kaano nga yan si daan ta dayta? Inton, bigatin ba kayo? Ta ipapas ko pa nga aprosan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Komporme la ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanon. Ay, win nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak pa'y kit din mailutuan nila kay kun Imbaglangan tanagagat nila kay mo. Ay, win. Win ngagpaiso, friend. Anya nga bakit? Parche kaon siya ingungutak at tarakan ka. Kwa, lakay. Nagbaliw ti kayat ko asidaun. Ha? Agpaiso bakit? Win lakay. Ay, thank you. Naimbaglangan, ta nagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patgak ang manok ka. Okay. Anya nga ron, ti kayat mo asidain. Kayat ko di pato atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko wine. Anya, pangalak nga iti masikog kapataw. No kawitan di tarakin ka, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuan ta no anya ti gender ti anak ta. Wala bakit? Mabitlang nga ron, ta agrobatak. Inakagdigos. Sige. Nakpay lang nga rod agid i-rebraid up ko biit. Riingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatakta lakay. Wala nga ron, bakit? Nagmayatin o kasta. Sigurado ka umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawen latan alakay. Ay katanya ngay, ti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tapno, kaslamat lang manok na taraok. Pati ito'y putot mo, aramidam mo tinakasla manok lakay. Wala, mayat ti kasta anagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay kano kaya mo, bir nga samtulangan mabalbalin pa'y. Ngem no tayo pudno anagan na ay, diyak kaya tikas ta. No kayat mo, di English na tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sam iti taraok. Kayat mo? Ay saan? Ada nakasagaan na ngay panagan ko iti anak ta. Siya, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas ken kwa na. Adamang mangag ko nga unit yung manok ni balay na nakarla. Awan mo tarakan na manok ti amok. Agoray ka man tayo nagsiripan iti likod ti balay na. Ay, saan kayo at tumagari ang manok? Kabaka nung mangag na kayo manong ti among yaw, di ka ba niya? Why? Nanakarla? Ha? Anyat masapol, maubal daw. Mabigbig ko na kita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapukpukaw ang manok ko. Isulakit yun kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasin na kanakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kanakwada, nana. Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan na nasaya ti aramid mo, nanakarla. Agtatakaw ka. Ay, kwa nga men. Kastoy nay. Iso naramid ko tikas jay. Ta, mabusurak nga men. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur da mo nga men. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko manimbagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawin niyo mo't nagtitarakin ko. Ay, pasensya kan balduan. Jakon ulitin day jay. Ay nakasagana mangisublay kadagiti tarakin mo at tinakaw kaw. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yun to pa'y. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Taman ayan na nakarla akaro ba? Isumat gayam tinangala ka nagtitarakan ka. Pinarti na paikit din at tinagduma. Kunak to paikat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na.
Ay na, talaga nga'y malakanyak to'y anak tabakag. Nagka-ursi ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni Taraok nga anak ta. Tain ka asikasuan ti Bill tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwag bakit? Taraok anak. Agida ka palang wahin. Tada si kasuan ni daddy. Di makulan na ito'y tarakan ko at tinakaw iti ni Nana Carla. Ison ti parche ka pagtanggadam. Ay ka, mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maigop ko. Ay kituwa na bakit? Tapno ado mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Huwag bakit? Igiddan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok. Ipatpudutan pa iti pagdigos da. Wen tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matanagan. Taun-unaen kailat nga si kaswen iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan ng iti tarakan ka. Saan na kas iti at tilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ka. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatken kayo iti anak ta. Patpat ganda kamit, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpit nga asawa. Inpamaysak nga rodan ti matang ko kadagiti agina. Kadno dalangan free time ko, iso ti panangasikasok kadagiti tarakan ko. Naglabas pa iti tawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abu nga mi iti asawa. Daytaman nga rod ti kapadas akajak tupulos malipatan. Ti kabsat wanugayim mo, Baldo. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan di may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. And your notes para iti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina kada tayo amin. Hello, Papagayam! Advance Merry Christmas! Iti Tunggal Maysa! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Isagot mi nga ron ti Part 11 compilation. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Ti surat ngayon tayo basa wano drama itakat manipod ka ni Mina sana pudpunno anagan. Kastiman ti surat ni Pagayam Mina. Dear Manang Biyanang, may saak abalo. Adaman mo at kayat ko pa'y drama kan ka. Saan ko la kapadasan na ito'y no di kat kapadasan mi iti kabsat ko apadak metla abalo. May papanday to'y iti lalaki ana boyfriend me. Rugyak ti agsalaysay. Ne, papanan nyo nanang. Mapadak man iji kampusan tao. Sarong karak man ti tanom day di amang ko nga apong mau. Ni, nakalagip kay man. Itaman pa'y. Naitagtagainop ko ngamin iti rabi ay. Ay ayabanak ka no. Kuy-kuyugan nak ngagpasyar. Anya? Sa balay ti pasimuda agday jay. Kas lakit din ay ayaban na kung itinag kay sabiag ay manjak mata. Kakaiso na nga wan pa'y saksakit kaw. Jak pa'y kayat ti matay. Nanang, Iso nga inakman mangitog kaliti kandila iti pansyon na. agawid kayo nga rugje probinsya nanang. Kapilitan Naimbag na malagip yu pa'y tayan ti pansyon day di apong. Kanabayag matan na di kay pimas pa siya rijay. Sigurado na sa mga ti pansyon na. Isa pulik Unaw, ay kuyugan nakjo na. Tapno ada ka doa. Sige, kapadasat at pakada iti busme. Aglangan nakpay lang arod iti trabaho, nanang. Papanan yung agina. Mapan kami ijay probinsya. Tasarungkaran mi ti tanom day di amang ta, manang pilang. Umay ka. Ay kay ito na. Ngam iplit yandak tanay. Jak pa'y naala tayo pensyong ko. Mapantayo ka da na. Aglugan ta iti lugan da. Isaw ti agmanihaw? Wun manang. Sige nga raw. Pipiabasit no ni Juna ti agmanihaw. Tana inayat. Saan akas iti asawa na? Nakaparpardas nga agdrive.
Sa dino ngayon tayan Japan chun ni Apong. Wan nga raw, nabaliwan mo't nga minan ti style sa kampusan daw. Manang! Uwang nga raw ah. Biyana! Madun ti panchong di daw eh. Nagdadagkadan. Tinasayaat. Agsisina tayo nga agsapaw, Juna. Si kaditaw, tasyak ijay. Si kamot ijay abanda manang. Ay sana, ako yung tamina, ni Juna ti sumina. Sige nga raw, ijay kan abanda, Juna. O sige nanang, agpukaw kayo no mapukaw kayo ah. Ay na, amang miilpidyo, ay di nakadialalaan na. Kaya't ko pa'y diagbiag. Ubingak pa, yamang. Iso adi nakadisok-sukunan. Kaya't ko pa'y matiag papas nga agbiag. Kas may sa abalaw. Tamumat no kasano ti stress ko idi tinay di manugang mo. Iso nga ginjoyak pa'y mata. Di nagpa'y suksukunan, wan. Pangasay, mamang milpijaw. Why, damang milpijaw. Di na kami pa'y lasok-sukunan nga aggamsat. Takayat mi pa'y ti agbiag. Nanaman mi pa'y may dagiti pensyon mi kinimida ah. Nasta mag-time ti kinabalo may. Tagpada kami ngarot kini ading ko nga mina. Nakatumpaw iti antag nga asawa. Ang Miguel Video. Saan na dito kapansin ni Apong? Ha? Sa dinungaraw. Kaiso ba da ito siya? Iti day banda. Sa bali day ito dungdung awan niyo. Ha? Kanunagan na mo da ito'y nakasura dito eh. Ilpijaw, pati ti apelyidaw, parehas. Sa bali nga rodante. Kitaan niyo mati spelling na anay sa balay. Kan Elpejo Senior day ta. Ha? Ha? Ayun. Manang! Senior mo nga agpaisaw. Biyana! Ay, Diyos kay. Kunak ano iso da ito yung tipanchon ni Apong Mau. Nala, umay kayon. Nabiru ka kung tayan ti panchon ni Apong. Aday tan ti panchon ni Apong Elpejo. Aywan, da ito'y ti gusto nga spelling tinagan da di tatang mena. Wan nga raw manang. Hay. Akit, ituloy yun at agdong aaw nanang. Ante, Ah. Jakmat makadungaw. Uray siya, makaisa makmating. Kasabaligayam di dinong awan tayo di apanchon. Wan nga raw. ala, agkatawad akil din. Gumatang tayo iti babaw, tagparti tayaw, anak kaw. Ha? Apeng agparti tayo nanang. Wan, tapno masumang tinay tagtagainop kaw. Ti panang sukon ni Apong mo kanyak. Jak pa'y kayak ti matay. Anya? Aw, at ti kwarta. Naala kon ti pensyon kaw. Nayunam takurang dayta anak kaw. Oh, atoy, nayunak ti kwarta mina. Tapno adamo may tulong ko. Alaman nga ron manang. Thank you ah. Mina, asino da jay ala kay anak kabado itinalabasay? Jak nga ron amaw. Itay pa'y lakit kita. Ngam jak mo't amaw. Kaduhan sama ni Rongkilyo akaruba tayo. Pan nga raon. Isuda mo't ti agab-abay amang mangan. Ay, nan, tasit gakman, tadamagak no asinaw. Ay na, ingka kidi asikas wanda giti agsangput a bisita. Siya kundi mapanmang damag no asino dayta. Angkel ko te kaduak na. Naira na api masyar di tabalay. Iso nga inawis ko matter na, nga umay makipangan. Ta nagawis da John na. Ay kasta ka day. Uwin nadamag ko lang Tadamok mo lang amin makita to'y ulitag mo Rongkilyaw. Imay idain, ngam saan nyo nakita na. Ay kasta. Ay ke, mangan kayo lata kapsat. Di ka agbabae, mangan kalaan. Ay, uwin akabsak. Agyaman na. Angkel, iso ni Nana bilang. Isumot na angkel ko asuto, Nana. Ay, nice meeting you, Sutaw. Kasta magking ka, pilang. Uli tagayam ni Rongkilyo day jay.
Wain ka ba, guys? Sa di na kinayaban, tapno na amok mo manang. Ay na, busy ka di kalman, iso adikan inayaban. Kahit nagamamok kaya. Wain mina, kat amaw, balo gayam day di asutaw. Aya, padata balaw. Wain, isumot timbaga na kanyak idi nagsarita kamay. Inala na pa nga roti cellphone number kaw. Ha, apingin nala na. Njak amu tiksmitin nak siguro Anya, Nanang, papanan niyo. inak man ipadigo dagiti nabati di kalman anak kaw. Sayang, amangan numabanglaws. Ni, adda pa lang nabati aya. Awan samot kan. Impabalkot tayo amin di kalmanan. Adda pa'y marit. Inak ito dang tasayang matlaan. Pangtadan nyo ngay. Komporme Di ta kasit gan nakaruban tapno di kayo madayon. Di tayan daman ng saling. Ay na, saan ani saling? Iso ti kaadwan ti binalkot idi kalman. Iso man ti kakaon. Itad kumot iti dadduman Hello! Umay ka man padigwan iti karnay kabsat. Adda ni Rongkilyaw? Ay, awan. Rimwar kabsat. Aya, si kalangarudan ti pangtadak iti daitaw. Ay, ang yaman nakakabsat. Ay na, urayo mo ito'y malukong mo, ta ibalis ko ba? Sige ay, saanak matkit day ngagdardaras. Ay, umunag ka pa nga rin, kabsat. Anya naga mo ka din? Mina, kabsat ko ni Manang Pilang, di padak abalaw. Ha? No kasta? Balo ka mo lang, Mina. Wen, agpapada tayo abalaw. Ay, hadda nga rin ka doon ka balo Kabusta mo gayam ni Pilang? Iso mo lang agkarupro pa kayo Wen, ngam ubingak iti 5 atawin. Kung nakili agkambal kayo. Ay saan suto? Alala, mabilang ta ibalis ko to impadigom, Mina. Yaklaim pagaraw, agpinpinsun kagayam, Mina. Wen suto. Imbagman, imsak, manalo ng lahig. Ado siguro timula man niya. Idi ita, awarin. Nalako kami na rin. Narigat ang garden ita, taawan danom. Kasta aya. Ewan, mabaling alain ti cellphone number mo, Mina. Ay, katwan na. Day talaga yam. Sure, suto. Diyo na ading ko. Adda madlaw mo, kadananang kan antipilang. Ha? Apay, anyat nadla mo kadakwada man ng bilen. Sumanilpon damatan. Awan lakit, jay cellphone da timulmulong lunganda. Di da pa'y makawalisan dito balay. Saan akas idi akanayon ti panagwalis da. Anya nga tayo tinadiskubre da iti cellphone da. Ape akas lang na-addict da nga cellphone. Wano agi games da. Saan samot? Kasla damat katetex da. Tatumanagtak mo ti cellphone da. Ayawanan niya. Pasaray makitak ida nga umis-isam kat no kas di nga cellphone da. Ang asino nga tangay ti katetex da. Nay, nagpapokis ka Manang Pilang. Wain, tadak ka dit ko itangal daw. Kadait, no kasta. Adamat tunubyaw manang. Wain, ngamjak ibagbaga no asinaw. Sana mabalin nga ibaga. Secret pa'y laeng. Anya? Agpadatangarod amakidate ita. Adam ka dit mau. Wen, ngam intun malumpay. Isumula nagpakulot ka manin Itangag sa pa kanya. Isu nga muna akon makidate. Ala, enjoy Manang Pilang. Ulitak Pilang awan ko mati pangibagbagam iti may papangkalata. Tadak kaya't amaamuan ti kaanakak. Ta sigurado alap na lang niya day. Di na ngaming kaya't ang mga sawang manain. Anya, taapay kanungay. Dak ambo man iti day ka nakamay.
Namin adwa nga minan analukaw. Suwa di nang kayat makin na yata man. Anya, di ka madanagan. Tadi kan tulukuan sutaw. Kakaiso na nakasarakak manin iti juwa. Paluspo sa kidain. Hintang nga mga anak, mabisina ko. Sige, agpapasta amangan iti agkakaimas ita. Iso na lang ta, awang kwartak, ta sa anak mga agpinpensyon. Saan ang problema day ta sutaw? Siyak titaya. Nay, adda ka mutan manang, nalpaskan anak kiday. Wen, Mina. Kay, kumusta ti date mau? Ay, mayat launay Nagragsak ka ba, guys? Kahit rumuar ka kadimatan. Una, tainak man mat na kiday. Nanamak man mat ti ayat iti may kadwagon daway. Kakaiso na nga danangayat ka na tao. Ay, enjoy at mat Wala, enjoy ang tamina. Pasensya kan sutaw, naladawak sa. Okay lang. Awan problema, Mina. Napanak pa namin nagpapukais. Nay, nagpakalbo ka mga agpaisaon. Pati tay naraber nga iming kan barbas mo. Pinakuskusam mo tan. Wala, tapno preskaw. Sa bagay, bagbagay mo matkit, day. Ay, thank you, Mina. Nagpintas ka matag. Magbagay mo, takulot mo Ay, thank you, para kun kaday takulot ka. O anya, inta ka di mga anak. Maramdama pa. Nabsuga pa. Inta pa'y laagpag na pag na mall. Ag-shopping ta ko ma. Awang magkwartak. Sa sana mga aming agpinpinsyon. San akasin ka? Di ka madanagan, tada kwartak. Malaking tag-shopping, gatangan ta ti kayat na. Ay na, nakababain, Mila. Ay na, awan tirumbang apagbainam, tagayan ayatan, agasawatan iti mabiait. Basta ilimot na pa'y latilasong taaway. Awang kumati pang ibagbagaam. Wen, danag mo na ya. Imbagak nga danubyaw. Ngamjak imbagbaga asika. Maikarim ka day. Nga oray anyan mapaspasamak it. Awan to kumati pang ibagbagaam iti maipapangkadata. Wen, promise, soto my love. Ay na. Ay na. Agpada ta abalikid, Mina. Saan ka kadimot makaturaw akas kanya? Saan nga rin manang pampanunutak ti boyfriend ka? Agpada ta, pampanunutak mo lang ti juwa. Anyamat nga iti lang at ijuwa manang. Tall, dark, and handsome kaday. Saan? Small, dark, and handsome. Saan anatayag? Ala, uray jay boyfriend ka. Saan mo't la natayag? Agkad-kadakkel kami lang. Aya, manutawon na ngay. Inauna iti talo atawon ngam siya. Ha? Ala, pati tawon. Agpada na. Un nga raw, nalukmag kaday. Nakutong, wano katamtaman. Nakutaw, ngamdakkel ti tiyan na. Apay ngay, agpadpada mo dagiti nubyo ta. Apay ngay, kalbo kaday. Ay, saan mat? Lampaw kan barbasan. Ay, salamat. Sa balay. Apay, kalbo niya boyfriend mo. Wun manang, kalbo amin. Anya? Ne, kabarbaro mo ta sapatos, pantalon, bado kan kalugong yung kan. Why, inurigalo na. Asino ang kan? Isuga. Basta, adda nang irigalo. Sana on, adda mang regalo. Ay, Wan, kaano nga gawid kayo? Tagurdurak iti daing ayawid yaw.
Ay, sanak pa'y nagawid ka na kaan. Dito yak pa'y lang. Jak pa'y nalpas nagbakasyon. Ha? Sige nga ron, angkay. Hello, Soto. Apay ngay mawag ka. Damanag ko malaang no, nagpensyon kan. Pern, kaalalak laeng itay. Umarta nga ron intong bigat. Update ta. Sige, agsapa ka day wano malam. Oras siya pa. Kung agawid ta masapa tada pa pa nakito malang. Sige, sikati makaam mo. Sots! Hello, Sutaw. Hello, Pilang. Nagpensyon ka? Wine, akita ta inton bigat, kayat mau. Uwan, Pilang. Di kamay ako matikay kung ibagakan ka. Sa mailiw manungging ka. Malam Wan, sa ada pa pa nakiti ang sapa. Sige, sikati matungpal, suti. Manang Pilang, asino ti akin ladawan di taming mingmingam. Ay, di mo mabalin akitaan day tao. No kayat mo, agpin nakita ta iti ladawan ti boyfriend ta. Ha? Saan nga min akaya tinubyok ama amuan ti uray asino, ti maipapan kada kamay. Ha? Ala, agpada da iti nubyok manang. Ilimlimid ni mutlaeng ti relasyon may. Taparitan da nga min amakiin na yat. Anya? Alan kita day aladawan. Takita ti ladawan ti nubyok. Sinigawat ko la day aladawan na. Di na kayat nga itag ng pinilit ka. Ha? Sige. Agpin nakita ta nga rod, mina. Ngam agkari ka nga awan pang ibagbaga Wen, uray si kamot Agkari ka manang. Para kadatalaang adwa day tao. Wang, danag mo na ya. Sige nga raw. Agbilang ak ititalaw. Tagidan ta amang iparang itiladawan dagiti nobyo ta. Sigay! May isa. Dua. Talo. Patay ta. Ha? Ni Soto, ti boyfriend mo, mina. Manang, sika, ni kadimot suto, tinubyam. Katwang! Paingay. May siya lalaki tinubyuta, mina. Ayan nga, Uncle Mahong Kilyam. Ha? Ay, nagawid na ni dyan lugar da na. Tap pinagawid na antik na asawa na. Anya, asawa? Nukas ta, ada asawa ni Uncle Mo, ama ng lilaw. Saan abalo ni Uncle Mau? Saan na? Nakasarasaran ta ni antay. Anya, ha? Talaga gayam ama ng lilaw dayjay nga ulitag mo. Singirat, dagiti nagasgastos ko kan kuwana. Ay, uray siya mo Singirot ti awanan bay na lalakay. Abay? Ang tinaramid na uncle ko kada kayo, nana. Ay na, nagararamid kayo iti sakit ti ulo yung nanang, auntie. Nagkuna nga na makiboyfriend kayo iti saan yung ama mo. Awanan ba inday jay? Isumot lakas taunay apa ng bilin na kanyak. Ajak kanu ibagbaga ti may papan iti relasyon may. Adamot gayam asawa na. Ay, nailaw anak Pinamati nak tilukaw. Naimbaglahit day. Tajak inso ko ti kinababait kan kwa na. Nga uray kaskasana. Uray siyak bet Uray balo Jak magkayat nga erok maadagos ti kinababaik Nala, pag nakman nyo dayta, napasamak kada kayo. Saan nagaputa ng kidday, wano nang pasablog kada kayo. Mamati kay matadagusan. Nawatan nyo. Wain anak ko. Wain ka anakan. Nabainan kami iti kabagis ko kan ni Jonah nga anak ko, manang biyanang. Tababakit kami, ngam na boyfriend kami pailaang. Iti saan nagbayag na damag mi na stroke kano ni Soto. Kat naka-wheelchair kanon, ta saan na makapagnakan saan una yan ang makasao. Dahil tangaron, ti kapadasan may ngagkabsat, asaan may amalipatan. Alakastan, tuy pagayam mo, mina. Awan matdakas na kat, no makiboyfriend kayo iti kabsat mo. Nagpada kayo mat anawaya.
tabalo kayo mo't nga rod. Tatay ko na da nga rodan, awan innubingan, linakayan, wano binakitan kan ni ayat. Iso na laeng, ta nakatumpong kay matitilakay, mananggon daway, ananggon daway kada kayo. Ang malapas at tibiyag dayta, ti panagbidot no dadduma, panagbidot, apakadawan, iti adal, wendo leksyon. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam mina. Dito'y drama tayo. Hello, papagayam, naimbag nga orasyo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama itakat manipod, kanipagayam tayo nga ebang. Saan na pudpuno anagan. Kastoy ti kunana, dear manang bianang, kaya't ko pa'y drama daytoy, akapadasak, tamo kamakaitad adal, kadagiti padak adumdumngan. Adda ngamin ugalik ide, ano adda makita kitipada ka tao, apalak, katjak itulok, amaarta pandak. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Nagawid magayam nila'y kakadalak nanang. Nakabakasyon ka no? Iso alimastog ni Tammi Alayda tanagawid jay diabraw nga anak na. Ay na, sa bali man tadyaryo nanang. Nagayad man talibiyon. Kasanaw kat nakalaslastog day ta kaaruba. Ad-adaman alumastogan tasimang patgayam jay pagkarkarit na nga anak na. Ingkay kat makisarabon na. Ay napakpakawan mo sa anak lang nga agbibisayin iti pasarabaw, makagatangak iti imported amakan, wano anyapay dita, nga oray awan diabraw nga anak kaw. Apay ayakas ta kayo. Nasing pumadananalay da karuba tayo. Ay na aging sisingpet kan aging hahambol, ngam kinapod nuna, pasikat day ta kaaruba. Jak korsonada ti ugali na. Jak amo no niya launa ti kagurgura yung kininanalay da. Nasingput mo ti ko na. Kumusta, friend? Ay na, nasaya at latamot ang uri kasano. Naimbagkan ka, tasinsado kan. Ay na, nagrigat ti trabaho mi ijay abroad ko namsang. Sana balay, tadakkel ti sweldo yo. Angam dito'y Pinas ngay, nagbasit ti sweldok dito'y. Ibagbagak namin nga agabroad ka. Di mo mat kaya. Ay, mabuti nga, friend. Ema, ato'y ti pasarabo yaw. Sabon, toothpaste, chocolate, kanda duma pa, ibalasang ko. Ay na, pasensya kan, friend. Day talaang ti maitid mi. Ala, agyaman akit di Itad mo kan ni nanang mo daytoy. Lipstick. Mahilig nga lipstick ni nanang mo kad. Iso nga inlasinak iti lipstick na. Kanda ito'y gatas na. Ala, nagdakkel mo't agatas daytan. Wan, tay para kada kami ababakit agatas dayta. Iso abagay da nanang kantatang mo. Ay na, agyaman na ka talaga nanalay da. Kayla, friend. Kas kalagpalpalama, Emma. Ay na, awan mo kada kasi tinaramid ko nanang. Mapanak la ko mamakin nilip ko nilay ka. Ngaminig kandak mo titi kakastan. Iso nga inawat ko na. Iban lang mo dagita. Anya, apay ngay, sayang Ay na, makagatang tayo iti imported. Nga oray saan nga agapu kadakwada. Kas kalagbibisin nga main. Awano na, ad-addaman alumastog dayjay abakuton. Di kay katagyaman, tay kanda tayo iti pasarabo. Iban lang mo dagita. Ay saan? Sayang mo ta. No diyo kaya, di siyak ti mangusar. Ne, adda magginata mo nga electric fan ibang. Nagdakkel mo datan. Wag daytaw. Ngam slightly uslaang. Kasla ka barbaro pay laang. Imported daytaw. Kinuan na. Kaduan awag-wag at agap-gapo sa bala pagilian. Lan, tayo nagkungaro din. Ay saanan. Dito'y napailaang ruwar. Anyat electric fan ang dito luar nga. Awan mo tao dito. Kan may sa, napariil dito luar. Basta dito'y nan. Adamat linong dito'y. Awan space iti unag. Sumali dita unag. Gimagatang kapay lang nga may. Kaada lang aro electric fan tayo. Puno saan? Idulin mo, dagitay daan. Tay isublat mo, dagitay ginatang mo. Saanan.
dito'y pa'y larwar, ti pagyanan to'y ginatangkaw. Di mo yun unag. Nagsweldo ka, lakay. Woy. Ito. Misigay, tagumatangak man iti automatic a washing machine. Inayon kon to'y urnong ka. May pa'y matay washing machine tayo. Danan day jay. Sukatan tamat iti high-tech. Kita man numayat matla da iti ginatang ko a washing machine na nakaw. Ni, tay samot automatic da ito'y nanang. Wen, saanan ang masapol nga aggaw-gaw ka? Ison ti makaam mo nga aggaw-gaw. Agispin pa yun nga is-isaw. Nala, yung nagtayo nga rodan. Ay saan? Dito'y laang ruwar ti pagyanan da ito'y a washing machine. Anya, dito ti paglabaan tayo? Saan? Di tay payla usarin. I-display tayo payla dito'y. Anya? Naglawag ang makita di ta kalsada kahit. Ante ibang, negosyante ka matgayaman. Negosyante asasawamot si Kadarya. Katuan na, taglaklako ka matgayaman. Ado magtante naka-display nga lako ito isang 1 balayaw. Lako asasawamot. Kagawaan mi dagita. Saan ko alakaw? Ay, kunak, ano lako? Ta, nag-aabay damat ngaminan. Ngam, apay nga adada ito yung ruwar ti balayaw. Tawan space di taunag. Ado unay nga minun dagiti appliances may. Aya, Apay, dagiti la di abroad ti anak na ay ati makagatang iti kakastakangina. Uray siyak mo't kabaulak mo't, Darya. Di ka pa'y lang aro ilako na kita. Tapno ada serbin ang nakadisplay dito war iba. Ay nasanan, ibagadan to pa'y nga grigrigat tayo. Nakarkaro day tapasikat akaro ba tayo? Ay na, pagkatapam tumad iti madi ti karubam, kitawan mo ti madi ngay bagbaga na may papangking ka. Oho, nasa loob ang kulo dagita tattao. Agol uli magdalaan, ngam iti ununod da, at dadakkel nga apal dagita tattao. Isirik na din dagita. Tano agtudo iti napigsa, masapriyan da. Ay na, awanan ti daw, nalpasan ti panagtuto daw, mabayag tumanan sa daw. ni, nagadumot ang wall clock dagitan nanang. Nangalaan niyo? Winagwag ko, nagdadakkelan niya. Wan nga ron. Ang dagayam wagwag ang wall clock. Kuun, pasig amin nga imported dagitawi. Naggapoy jay abroad. Nagatangkula itinalaka. Sagba 20 pesos laeng ti maysa. Isa ginulpi ko na. Na, nagadumo dagita nga igatangan nyo iti bateryan ngay. Ay na, jak igatangan iti baterya dagitawi. Tasaan mo't lang agandar. Ha? Dadaol dagita rilo? Tagtagarya. Wen, isuan na laka. Tadadail dagito yun. Masapol ang maipa-repair. Ang ibagak tulatan nga awan bateryana. Iso asaan nga agandar. I-display kamin dito'y ruwarte balay dagitawi. Anya? Ay nananang, maditag paspasikat, wan magpalpalangguan. Ay na anak ko, sa anak mo't ngagpalpalang buwan. Maan ano, ay ano dito'y ruwarte pangikak kadagitawi. Dito'y nga ron ti kayat ko apangikan kadagitawi. Baybayan na kanilata. Ikatiman na kita yung bitin mo di tadi arulelaw. Uray ko mano di tao nagtipangikam ka na kita. Dito'y maalwar. Di ka lagbayin. Nagbayan ako ma. Kaya't kumot lang nga ipakita akabailak ti gumatang iti adwawol klak. Pasikat ang bakbakitan. Uray ko manusan at dadail na kita. Asino ti paspasikat maya? Kay dagita palangguan akaruba Ay, amaw. Uray mo ti kasta nga ugali mo. Nagalas. Awanan. Napalawlawanan iti rilo-rilo ito balay. Irwar mo man kit daye paglutuan. Tadito'y ruwar ti paglutuan tayaw. Anya? Tapay man yan. Naimas ti lutwa kasi daan ita. Ipakita tayo mo't iti kaaruba akabailan tayo ti agsida iti naimas. Apay, dayjay la alayda ti makagatang iti naimas asidaan. Apaw. At dahil sa kabanan.
Madlaw nga daapal mo king kuana. Nakalaslas tumay. Gapot adda di abroad nga anak na. Lumastog matan. Ngimataon jay timid na. Nukas jay amagmag na iti kalsada. Mabalinon apagbitinan ti kaldiraw. Gapot kinangato na. Ay na, adaw nga amang ti kwarta nila idangam sika. Tabak na ngayon dagitanak na. Adaw timangmang ta di ti kwarta na kinkwana. Oray kasanutan na midam, di mon tumartaban, ta saan ka may abak nang. Basta, jak korsonada ti ugali na. Na. Limas taog iti naka-abroad dagiti anak na. Kanayon pa iti panagpabaro na iti bado na. Kanayon nga agpakulot, kan nagpakulay iti buhok na. At dan samad ngamin boylet na. Jak amo Sasabaw. San man at ilalawlaw at mabakitan? Tila at atabang. Intol at damakangaging ka. Kaya't mo timay daram. Ay katpadasan da sangwak ina. Ibang. Ay so, sana ka mabutang. Di oray agrorotap ti kaso da kanyak. Awan bibiyang kau, sa anak amabutang. Mariibang, kayat mo dagito'y abadaw. Naggapo iti package. Napintas ti tela na. At dapay sandal dito'y. Agpada nga minti size ti sakatakot. Iso nga amok nga umanay kan kaday to'y. Ay na, uray awan di abroad nga anak ko. Sa anak nga agbibisin iti package, Layda. Ha? Di nakman pagbalinan anak kakasilaw na, Layda. Makagatangak iti kayat ko. Nga uray awan naka-abroad nga anak ko. Ala, apay nga'y akastamot ti ibagbaga, mare. Nariga, tagpalpalangguad, Layda. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga laldaw. Tibiyag, kat kaslapilay. No ti amam, kat kanayon nga da ka iti ngataw, nagbidot ka. Dumteng tumit ti chimpaw, amapan ka iti baba. Iso adi ka agkampantay, Layda. Sana kanayaw nga da kwartam, pumubre kan tumit. Ha? Wow! Nag-cute matanda to nga bisikleta na nalayda. Pang babae dato ya. Ay, ta na imbagla pagpalingkik man, balasang ko. Nagmayat matan, ada pa kasla basket iti sanguna. Awan, ta pangikak iti mapalingki day ta. Di pa ilang arud motorsiklo ti ginatangyo. Ada mat igatangyo. Ibagbaga nga rud anak ko ng mabuteng akong ngagmotor. Bakit akon? Managner-nervyos akon. Saan na kasi di ka ubi nga ka naturedak ngag-drive. Iso ang bisikleta latan na. Ay, sabagay kat exercise yung matlangan na. Ni, akin tricycle ito'y nakaparada ito'y parangan nyo ngayon na naibang. Tricycle yo. Wan. Ni, imbag man. Ibiyahe yo. Makitan to ah. Ay, imbag man. Andun sa mati kwarta yo. Oray awan naka-abroad nga anak ko, at dalat tamot maigatang ko iti kasta. Ha? Nubay kadakwada, tricycle mat kanya. Pasikat nga minunay ti daduma ka aruba. Ti amuda, iso dalaang ti makagatang iti kayat dagatangan. Nana. Iso adi daglaslas daw. Tatibiyag, kat kaslapilid nga agtultulid ko nakmanan. Saan akanayon ti kaadada iti ngataw? Bumabadan tumulang. Ni, kaslada kagurgura yung akaruba yo ah. Ay talaga nga da. Nakalaslas-tog nga main. Iso akagurgura. Tang, apay nga anta di ti paraangan ti tricycle ti kabagis ko. Kung nabayag sa amutan na dadaal day ta. Yak amo ay inam. Indisplina mo dito paraangan. Na-repair nga tan? Saan? Inukukod na nga inyag dito balay. Yak amo, nanya ba ng plano ti inam? Ay, ginatang na nga ta? Yak amo. Yak agdamdamag, tamakaungit, nagdamagak. Binulod ka! Apay aya, atila pa kasi sikuran nyo dit ang agama. Ha? Saan man atila pa kibibyangan niya? Manakibiyang kayong agama, ha? Ala, di yun ikas kaso ni nanang tatang. Ang mga nuad-adda nga abungat. Ay na, imbag kayo pa nanalay da.
Ag-abroad kayo matgayaman iti mabiit. Ay na. Mana! Inakanuman awawiran dya po. Yana! Iti abroad. Ay, happy trip, anana. Handa kami nga liplipatanan niya. Size 80 sakak. Ay bala. Pasarabwang kanto iti sandal mo. Hanak nga mahilig iti sandal, nana. Sige. Butas to nga rod ti pasarabom kanyakin to nagawid ha. Sapatos, ananahan nga butas. Sige nga rod. Sapatos nga dapilid na. Anyat kayat mo apasarabo balasang ka. Ni, papanan nyo ayan na naibang. Agabrod kayo, mat. Saan? Nga magbakasyonak ijay Mindanao. Jay nakaikamangan ti may nga anak ka. Aya. Inak man iliwan dagiti apo ka. Ado ka ti pasalubong alako da ijay. Mangisang petak tao iti pasalubong ko kada kayo akarubak. Imbag kayo, pay. Pabaka-bakasyon kayo langan. Ay katun ha? Apay, dagiti laadanak na nga abroad ay ati makabakasyon. Oray mat da tao ha? Ha? Ay, kompormento nga ro din no anya ti itad yung nga pasalubong ko na. Diag taudlad tan itapuso yun. Amom anangina ti plete. Pangala ami ti pagplete amapan di Mindanao. Nakadiskitara kaun. No kayat mo ti umay, agdiskitar kamot iti pagplitim. Ay naibang aya. Nangag mo lang agabrod nila ita. Tuladin balay. Ay, awamon. Talagasan ka nga agpaatiw ita apala makarubap. Apapala kaya mag pagan-ano ko mga apalan day jay ngay. Ay na, nakadkadlaw ibang. So di ka naglibak. Di ka mapalit di Mindanao. Nagadayo ti biyahe. Kinadda mapaspasungadan na bagyaw, nagpigsa. Narigat ang biyahe, no agbagbagyaw. Ay basta mapanak, awan makalapad kanya. Apay nga inalayo ti walit ni nanang tatang. Idulin mo na ita. Ilamang mo. Tapno awan pagplite nga mapalit di Mindanao. No kasta? Talaga nga ipilit na tagbakasyon? Uwe, indiskitaran na nga ron ti pagplite na. Dak amo no nangalaan na ti kwarta na. Inutang nan sa. Ay, unay lakit din ni nanang. Agkabaw samot dun. Tilar aramiden nan. Lakay, agring ka, lakay. Apaya, nakasabsaba ka. Tinakawan na tayaw. Apay, Awanan dagitay appliances ijerwar, tinakaw dan. ala. Ay, dahitan ti bagbakakin kaibang. Ang langita. Awan mo tagtatakaw dito'y lugar tayaw. Ultimo dagitay dadail awol clock, tinakaw dan. Apay, kay aditay nalit na. Hindi mo nagtaul di asaw. Ay, nakaturog jay aso tayo ijay paraangan. Riringak ngam sana mariaing. Awan matsugat na. Ngam addan sa impaangaw, wano impakanda. Iso anaimas titurog na. Alina. Ayawanan, sapay nagngingi na dagi jay. Inutang ko pa'y tinadumay jay. Kung ko naman, natanggan ko matulong. Ganamam. Dahil tangabing ka, talaga palpalangguad ka. Kaya nga ita. Ay, Ay na, may stress akin ka ibang. Sinahan ka saan? ay saan alakay? Suray, unak ano awan mang takaw ka dagi jay. Surya talaga. Kunak no paypayswan ti asawak ti mangisina kanyak ngam pagyamanak ta saan. Manipod iden ja ko inaramid ti kasi ti inaramid ko iti kalabas. Kat nabayag matan ni Layda akarubak ija abroad. Kat sagpaminsan laeng nga nagbakasyon iti lugar me. Tunggal makitak ni Layda akarubak malagip ko ti inararamid ko iti kalabas. Kat mababainak iti bagay. Aklo nag-adakal ti apal ko idikan kuana. Ngam idi dayjay. Ta saan itan. Alakastan, ti pagayam mo, Eba. Ala,
Adal wenno leksyon dayta para ken ka pagayam ebang. Sana dakes ti umapal. Nulakit day tanasaya at nga apal. Di mo pilitan ti mangartap iti padam a tao. Si kamot laeng ti marigataan iti kasta nga aramidam. Ang mala, pasat tinapalabas dagitan. Kat pagyamanak ting kapanangibinglay iti kapadasam. Tapat siya kapakaadawan iti adal wenno leksyon daytoy nga impadramam. Bueno papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam ebang. Dito'y drama tayo.